Хараҥаны халбарыттан, харахпытын арыйан, хатыламмат күммүтүн сомсуоҕун үтүө сарынан күнү доҕотторбут. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө уһуктабыт. Биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ бүгүн субуота, онон субуотаҕа биһиги биир дойдулаахтарбыт, күндү көрөөччүлэрбит, үлэһит көрөөччүлэрбит эмиэ бааллар. Онон үрдээ үчүйдүк билигин оттон хомунаҥҥыт, өрөбүлү аахсыбакка, үөрэн-көтөн туран, хахабыт син сайдарын туһугар үлэлээн, үөрүн-көтүн. Отон кырдьык даҕаны бу студияҕа биһиги үөрэн-көтөн тураммыт, отон үлэлиибит-хамныыбыт Дьулус Иванов. Уонна Айта Константинова эһигини кытта бу үтүө хассарда бииргэ буоларга 100% бэлэммит. Муус устар тохсус күнэ бүгүн эпипи курдук субуота, онон бу күнү өрө таһаарылаахтык, хайаан даҕаны тугу эрэ ситиһэрдии былаанныҥ уонна эһиэхэ ситиһини баҕарабыт. Оннук, онтон өскөтүн эһиги дьиэ кэргэҥҥитин кытта бүгүн сынньанар буоллаххына, оттон Биллэн турар, бу сылаас күннэри баттаһа биһиги сибиэһэй салгыҥҥа элбэхтэ сылдьабыт уонна бэһэрэнин диэн этиэхпитин баҕарабыт. Суолга халтараан, онон ханна даҕаны ыксаабакка, наҕыллык уонна сэрэхтээхтик сылдьаргытын умнумаҥ айанньыттар уонна хатыы хаамааччылар эмиэ. Оннук отон тыа сиригэр билигин үлэ күөстүү оргуйа турар буолуохтаах. Дьэ, хадьыктаан хаһаайыстыбаларын көрөн-истэн, киирэн билигин төрүөх кэмэ. Онтон Тускул хүбэтэ өрүү бу дьэ кырдьыктаҕына сүбэ-ама буолааччы. Онон салгыы Тарас Лукич Тускул күнүн-дьылын кэтээн көрүүтүн истиэххэ. Үтүө ассаданан телевизоры көрөөччүлэр. Муус устар кыс сэттис ыйа буолар. Бу сааскы иккис ый. Сааспыт саҕаламмыта ровно кулун тутара 22 күнүгэр бу сааскы күн тэҥнэһииттэн саҕалаан саас саҕаланна диэн буолар. Онон сааскы үктэммиппиттэн балай да буолла. Уонна дьэ бу муус устар сэттис күнүгэр Благочинай таҥара диэн буолар. Бу үрдээх улахан таҥара, бу Благовещение Пресвятой Богородицы нууччалыы таатырар. Бу күн үлэлээбэккэ сынньалаҥ күнэ диэн буолар. Оннооҕор чыычаах уйатын туттубат диэн ааттыыллар. Дьэ манна туллуктар кэлэллэр, моотой уйатыттан быгыалыыр, ону таһынан оннооҕор эһэ кырдьыылыыр, уйатыттан төбөтүн быктаран ылар. Онон дьэ бу сааспыт кэлбитэ маннык бэлиэ күн буолар. Уонна оттон бу Благочинаев күн дьэ сааһы билгэлээһин буолар. Манна эбиэккэ ыллы күннээх ыраас күн буоллаҕына сааспыт эрдэлиир диэн буолар. Онтон Бу күн тыалырдаҕына, дьэ, хара хапсык, түөрт хонуктаах хара хапсык диэн буолар. Онон дьэ бу хатааһын диэн буолар. Онон дьэ бу саас кэлиитин саамай благочинайынан билэллэр. Аны билигин дьэ бу муус устар 9 күнүттэн 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус кол. Ол курдук, Ол курдук киин улуустарга, киин улуустарга дьэ билигин түүҥҥү өттүгэр балайда тымныйар, 14-15 градус тымныы буолар, күнүһүн буолар 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ арыый даҕаны тымныйар, түүҥҥү өттүгэр 12-15 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус эмиэ тымныы буолар. Онон буоллаҕына быйыл бу саҥа ыйбыт ровно муус устар бастакы күнүгэ тахсыбыта. Уонна сүрдээх тиэрэ этэ, онон тиэрэ таҕыстаҕына, биэдэрэ ыйанар буоллаҕына, ый аҥаарыгар дылы тымныы буолар диэн. Онон дьэ бу муус устар 15 күнүгэр дылы балай да түүҥҥү да күнүскү да өттүгэр тымныйара былааннанар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр эмиэ 12 15 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Ол гынан баран кэлэр сэрдэҕин эмиэ тымныйар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 10-16 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-3 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Соҕуруулар хаалуустарбытыгар эмиэ түүҥҥү өттүгэр 9-11 градус тымныы буолар. Күнүһүн буоллаҕына 0-2 градус сылаас буолар. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-13 градус тымныы буолар, күнүһүн эмиэ 1-2 градус тымныы буолар. Онтон дьэ билигин Өймөкөөммүтүгэр балай даҕаныта кыһыл кыһын турар бу уонна саамай тымныы полюс буолар. Ол курдук билигин бу субуота өрөгө түүҥҥэ 421 15 градус тымныы, күнүһүн 5-7 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 424 25, күнүһүн 5-6 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы иһэр улуустарга эмиэ балай да тымныы, манна түүҥҥү өттүгэр холобура бу субуота өрөгө 22, 23 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 6-7 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21-26, күнүһүн 5-7 градус тымныы буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар эмиэ балайда тымныы, манна Туосен хотугу улуустарбытыгар барытыгар тымныы саас арый да кэлэрэ эрдэ. Тоҕо диэтэххэ, ман субуотаҕар үбүлгэ Халыман Дигир улуустарыгар эмиэ 18-27 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 9-11 градус буолар, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26-28, күнүһүн 6-4 градус тымныы буолар. Аны Арха Арктика улуустарыгар эмиэ манна балайда тымныы күнүһүн даҕаны түүнүн даҕаны, ол курдук бу муоратта буолан симмит тыаллаах силлиилээх. Манна субуота уонна өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 25-27, күнүһүн 20-22 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-15, күнүһүн 10 уонна 12 градус тымныы буолар. Аны билигин күммүтүгэр буоллаҕына хата улахан эстиилэрбит бу нэдиэлэҕэ суохтар. Онон буоллаҕына бу тохсустан 14 сыһыылааҕа дылы улахан эстиилэр суохтар. Онон дьэ кэлэргэ барарга сааскы салгыҥҥа хаамарга сиимэргэ саамай үчүгэй күннэр буолаллар. Онон бу күннэргэ ханна баҕара сылдьыахха сөп курдук халлааммыт ыйар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Уол оҕо кутугун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, иэримэ диэни тэрийээччи, көмүс ньээкэ уйаны олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Санаа күүһүнэн ситимнэһиэҕиҥ, сарсыардааҥҥы дьэ тон ымыы чыычаах кэриэтэ уһуктан, тэҥҥэ үөрэн-көтөн, бу күммүтүн, субуоттааҕы күммүтүн биллэн турар, үчүгэй настроениелаахтык көрсүөххэ. Һааскы бу үтүө сарсыарда киһиэхэ тугу санатарый? Киһи биллэн турар хаста да тураат, күн тыкпыт былаана бэйэтэ өссө күүскэ тыгар, онтон өскөтүн күн тыкпат былаана биһиги күн испитигэр баар. Биһиги сырдыы дьайа сырдахпытына тулабыт эмиэ оннук киэркэйэр. Эйиэхэ тугу хайыырый, санатарый, биэрэрий, көрөрүй? Оттон сарсыарда бу хайа баҕар кэмҥэ, күн дьылы, хайа баҕар күн дьылы кэмигэр миэхэ сарсыарда буоллаҕына, тон биллэн турар хассыҥыга эрэл, олох олоруута хайдах эрэ оннук курдук сырдык санаа киирэр. Биллэн турар кыстыга тэҥҥэ туораан бу саас бары этэргэ олох били тыллан туох баар талаан бар олох хааллар курдук буолар дии. Онон дьэ бары этэргэ ылы саҥа саҕалааһыннарга бэлэм уонна саҥа күнү биллэн турар үрдүк таһымҥа биһигини кытта бииргэ таараллар. Онтон көрөөччүлэрбит хааска хассыарданы туохха тэҥнииллэр эбитий, тугу санатар эбитий, ол туһунан Виктория Попова кэпсиир. Хааска сылда отон сылаас күнү, саас кэлбитэ, үөрүү, сырдык, кыһын бүтэн эрэрэ. Ыск дьоллоох киһи диэн хаас кэлбитинэн на самом-то деле нет. Туох туох да диэн ааппын просто эмиэ бадараан буолар что ли барыта диэн Онно улахан туох да үчүгэй бай хатахаллаан ылыйда. Баккыс тохпута туру. Айылҕа уһуктуута, Саас кэлбитэ, чалбах таххыбыта, күн сырдаабыта, күн уһаабыта ол алдьархайда киһиэхэ биллэр уонна киһи уһуктан турарыгар уже ыарахана суох чэпчэкитик уһуктан турар. Күнү кытта. Ону табах. Оо, күлэ-үөрэ оонньууларбыт. Кылаас кэлбитинэн оннук курдук туох барыта уһуктар, тыллар. Оннук күдүдүк аны. Бэйэм дэриэбинэ улааппытым ол иһин оннук. Оҕо дьон ол күн уһаата да онньу да хаан киһи хорукка дылы ол курдук. Чыраахтар ыллылар. Ол иһин сөбүлүүбүн аҕай. Үчүгэй туох ощущение где-то. Тымныы күннэр ааспыттарыгар, сылаас күннэригэр кэлбиттэригэр. Үөрүү-көтүү, кыраһыабайдык таҥнан баран уулуссаҕа тахсан чэпчэкитик кыһыҥҥы таҥаспытын устабыт. Аха, уонна чэһин саҥа ону-маны сайыҥҥыга былаан былаан өйгөр киирэр. Сибэккилэринэн дьарыктанабыт. Аха, ону ити рассадаларбын көрөбүн, түннүккэ күҥҥэ үөрбүттэрин үөрэбин, ол курдук. Ыам ыйын төрдүс күнүгэр декларационнай хампаанньа түмүктэнэр, онон муус устар отут тус күнэ быйыл өрөбүл күҥҥэ түбэһэринэн сибээстээн, ыам ыйын төрдүс күнүгэр диэри 2021 сылга дохуот ылбыт дьон үс НДФЛ диэн формалаах налоговай декларация түһэриэхтээх. Бу туһунан нолуок сулууспатын инспекцията иһитиннэрэр. Биһиэхэ бу ыам ыйын түөрт күнүгэр декларационнай хампаанньа түмүктэнээри турар. Ол курдук муус устар 30 күнэ быйыл өрөбүл күҥҥэ түбэһэринэн сибээстээн. Ыам ыйын түөрт күнүгэр диэри 2021 сылга дохуот ылбыт дьон 3 НДФЛ диэн формалаах декларацияны түһэриэхтээхтэр. Өскөтүн 2021 сылга үс сыл иһинэн бас билэр дьиэни-уоту, квартираны, гараж, сир атыылаабыт, массыына атыылаабыт, эбэтэр тас дойдуттан дохуоттаммыт, лотереяҕа сүүйбүт, сыаналаах бэлэх ылбыт буоллаҕына, физическэй сирэй 3 НДФЛ формалаах декларация туттарыахтаах. Уонна быйылгыттан үс сыл иһинэн бас билэр дьиэ уонна сир учаастагын биир мөлүйүөнтэн кыра сыанаҕа, онтон массыына, гараж 205 тыһыынчаттан кыра сыанаҕа атылаабыт буоллахтарына декларация туттарбаттар. Ону тэҥэ 2021 сылга дохуот ылбыт предпринимателлэр, нотариустар, адвокаттар отчуоттуохтаахтар. Онон тастан тэбин самозанятайдар 3 НДФЛ декларацияны туттарбаттар. Налоговай декларацияны олорор сиригэр налог органыгар туттарыахтаах. Ол эбэтэр Федеральная налоговая служба сайтыгар баар личный кабинет налогоплательщика физического лица диэн сыһыарыы нөҥүө олус чэпчэкитик судургутук толорон ыытыахха сөп. Госуслуги порталга күнү көрөөччүлэрбит эһиги бу регистрациялаах туһанааччылар личный кабинет налогоплательщика для физических лиц диэн анал сыһыарыыга бэйэлэрин бигэргэтиллибит ааттарынан киирэллэр. Ол эбэтэр тус кабинеккытыгар эһиги бу киирэн логин уонна пароль суох эбит буоллаҕына, МФЦ офистарыттан уонна чугас баар налог органнарыттан тиийэн ылыаххытын сөп. Ону таһынан Android уонна iOS платформалаах смартфон туһанааччыларыгар анаан Налоги ФЛ диэн анал сыһыарыыны App Store уонна Google Play Market-тан босхо хачайдаан туһаныаххытын сөп. Федеральнай налоговай сулууспа электроннай өҥөлөрүнэн тускутугар туһаныҥ, олус табыгастаах уонна тоҕоостоох буолар. Онтон биһиги биэдэбитин алгыы ытабыт. Бу билигин олохпут балысханнык сайда турар кэмигэр биллэн турар туох барыта баар дии көрүөхпүт эрэ кэрэхтиибит курдук. Онтон онлайн эмиэ күүскэ биһиги олохпутугар киирдэ диэн этиэххэ наада буолар. Онтон Саха Республикатын Национальнай библиотеката сайтан бу саҥардан, тупсаран туһанарга өссө судургутан биэрдэ. Бу туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Эрдэ Национальнай библиотека сүрүннээн официальнай сайтын уонна электроннай библиотеканы тус-туһунан туппут эбит буоллаҕына, билигин бу барыта биир тиһиккэ түмүллэн, урукку үлэҕэ олоҕурбут саҥа сайт саҥалыы тыыннанан, аныгылыы тупсаҕай көрүҥнэнэн таҕыста. Инникитин бу сайт нөҥүө республика библиотекаларын тиһигин биир сиргэ көрөр, ааҕар кыахтаныахпыт. Маныаха бастакы дьоһун хардыы оҥоһулунна. Тас көрүҥ эрэ буолбакка, ис өттүгэр эмиэ уларыйыылардаах. Ол курдук эттэххэ, Илим поезд диэн бар. Бу сервиһи туттан холобур библиотека ааҕааччылара атын республикаҕа баар кинигэлэри эмиэ кырдьан булуохтарын сөп инникитигэр сөп. Билигин бу күҥҥэ бу механизмҥа Дьокуускай куорат библиотекалара уонна бу национальный библиотека холбонон турар. Бу 2 сылга 5 библиотека кэриҥэ холбуохтаахпыт. Саҥа механизмнары эбэннэр билигин сайт кыаҕа элбээтэ, кэҥээтэ. Холобур, илим поиск өҥөтүн киллэрдилэр. Ону тэҥэ сонуннар, электроннай каталог, мультимедиа, виртуальнай быыстапка, кинигэ полката, онтон да атын сүбэлэр, этиилэр бааллар. Сканердаммыт кинигэлэри, ыстатыйалары көрүөххэ, төрүччүттэн саҕалаан араас тиэмэнэн туһааннаах таһаарыылары ааҕыахха сөп. Биир саҥа сүүрээн быһыытынан блогердарга көрүүлэрин үллэстэр, анаарыыларын суруйар аһаҕас балаһаакканы арыйдылар. Сотору кэминэн манна комментарий хаалларар, лайк туруорар кыах баар буолуо. Холобура, культура, история, афиша да буоллун, бу путешествие да буоллун, бу туһунан киирэн судургу регистрацияны ааһан баран суруйуохха сөп. Бүгүҥҥү күннээххэ Хүрбэттэн тахса биһи автордаахпыт ол курдук бу балар истэригэр холобура дневники.ру диэн площадкаттан көһөн кэлбит олох опыттаах биллэр автордар бааллар. Былырыыҥҥы сылы ылар буоллаха култуура эйгэтин тэрилтэлэриттэн библиотека сайтыгар саамай элбэх киһи түмүллэр этэ. Сайты сэҥээрэн көрөөччү ахсаана түөрт аҥаар тыһыынчаҕа тиийээччи. Онон бу тэтимнэрин ыһыктыбакка Национальнай библиотека специалистэрэ сайт үлэтин өссө тупсаран, кэҥэтэн иһэр былааннаахтар. Нургана Егорова, Саргылана Неустроева, Семен Семенов. Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги компаниябыт Сандал сааһы көрсө Сандал саас акциятын биллэрэр. Быйыл биһиги айар бөлөхпүт быраастары кытта саамай уһук сытар нэһилиэктэргэ айаннаан тиийэр. Ону күндү көрөөччүбүт ханна айанныырбытын эн быһаараҕын дии. Хайдах диэн үгүстэр ыйытар буолуохтаахтар. ВКонтакте сыһыарыны хачайдыыгыт уонна онно НВК Саха бөлөҕүн булаҕыт. Онно үрдээч үрдүк куоластааһын. Таллыбыт аха онно туохтар баалларый, нэһилиэктэр бааллар, онтон эһиги аха бэйэҕит нэһилиэккитин талан ылыаххытын сөп. Онон саамай элбэх куолаһылбыт нэһилиэккэ НБК компания уонна быраастардаах айаннаан тиийэллэр. Биллэн турар нэһилиэк бу үлэтин сырдатыыга быһа эпиргэ холбонуохтара уонна биэриилэри оҥоруохтара, онтон быраастар эһиги эһиэхэ сүбэ-ама биэриэхтэрэ уонна доруобуйаҕытын көрүөхтэрэ. Онтон бу муус устар онус күнүгэр диэри киэһэ алта чааска диэри куоластааһын буола турар. Маныаха буллаҕына ханнык нэһилиэктэри талалларый диэн ыйытыыга маннык буолар. Сулҕаччы Амма улууһа, Уус-Таатта Таатта улууһа, Хайахсыт Чурапчы улууһа, Тиэлиги Мэҥэ Хаҥалас улууһа уонна Өспөх Уус Алдан улууһа. Бу нэһилиэктэргэ куоластааһын бара турар. Билиҥҥи туругунан һэп Сулҕаччы Амма улууһа инники күөҥҥэ сылдьар. Онто биһиги кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, тэйимэҥ, ыраатымаҥ. Бигээн көрөн билгэлээн, сылыйа көрөн сытылыктаан, саҥа күммүт үүннэ, бары үөрэ-көтө, субуотатааҕы сарсыардабытын бэрт таһаарыылаахтык көрсүөххэ. Оннук, биллэн турар, биһиги көрөөччүлэрбит олус истиҥник, үөрэн-көтөн туран биһигини көрөллөр. Холобура, реклама да кэмигэр арахсыбаттар диэн этиэххэ наада буолар. Онон дьэ, эһиэхэ махтал. Өрөбүлү өрөбүл диэн аахсыбакка, бу түүһэ сарда биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар күн устата биһиги ханаалбытын көрүҥ, истиҥ, олус интэриэһинэй биэриилэри биһиги биэриилээхтэрбит күннэтэ эһиэхэ анаан бэлэмнииллэр. От ити курдук биһиги ханаалбытыгар олус элбэх туһалаах биэриилэр тахсаллар, ыллата дьэ уларыйаллар да диэххэ сөп да. Бу күннэргэ Хаҥалас улууһун сиэнитигэр күн дэлэй биэрии «Играй, гармонь, живи частушка» диэн дьаамсыктар төрүт культураларын көрдөрөр бэстибээлгэ сылдьан кэллэ. Дьэ бу дьаамсыктар куукулаларын, аһын-үөлүн быыстапкатын көрдүлэр-иһиттилэр. Дьаам сүүрдээччилэр удьуордарын минньигэс бөрүөктэрин, туустаах хаппыысталарын, балык, кус миинин хайдах бэлэмнииллэрин билистилэр. Бүгүн бу өрөбүлгэ бырастыгынан 12 чаас 45 мүнүүтэҕэ күн дэлэй биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ, биэриигэ араас ити курдук Рецептер баар буолуохтара, отон бронялаах бөрүөк астааһынын хаһаайкалар хайаан даҕаны эһиги көтүппэккэ көрүөххүтүн сөп. Уонна бу маанылаах аһынан эһиги бу субуотатааҕы өрөбүллээҕи киэһэҕитин киэргэтиэххитин, маанылыаххытын сөп. Дьиэ кэргэнтигэр үрдээх сүйдүк астааҥҥыт. Онтон бу оҕолору кыра эрдэхтэриттэн уһуйааччылар элбэххэ иитэллэр, үөрэтэллэр, такайаллар. Ол курдук Үлэтигэр бэриниилээх гражданскай килбиэн Саха Республикатын оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ кылаатын өҥөтүн иһин наҕараадалаах биһиги киэҥ туттар киһибит, үлэтинэн олорор Светлана Константинова туһунан биһиги биирдэлээхпит Виктория Попова сырдатар. 60 сыл үлэлээн кэлбит сахалыы тыыннаах Кэскил оҕо уһуйааныгар уус-уран салайааччынан, уһуйааччынан үлэлиир Светлана Константинова оҕону кыра сааһыттан музыка кэрэ эйгэтигэр угуйар. Кэскил уһуйааныгар үлэлиириттэн бэйэтин дьоллооҕунан ааҕынар. Таһаарыылаахтык үлэлииргэ условия барыта баар диэн уһуйаан салайааччыларыгар, биир идэлээхтэригэр өрүү махтана саныыр, киэҥ тутта кэпсиир. Эмоцияҕа эппиэттиир оҕо бу олоҕо үчүгэй оҕо. Тэбис-тэҥҥэ үөрэр, хомойор. Мин ити хайысхаҕа эмиэ үлэлэһэбин. Дьарыкпар холобура бытаан да ырыа, хомолтолоох да ырыа баар. Холобура «Котик заболел» диэн ырыаны, музыканы иһитиннэрбэ ытыыр дьоннор эмиэ бааллар. «Мама» диэн ырыаны ыллаатахпытына эмиэ ытыыр дьоннор бааллар. Онтон ити итинник уйулҕалаах оҕо мин санаабар салгыы сайдарыгар сүрдээх күүстээх оҕо дии саныыбын. Уһуйааччыга оҕолорун ситиһиилэрэ туохтааҕар да күндү буолар. Онуоха бу курдук норуоттар икки ардыларынааҕы араас таһымнаах куонкурустарга уһуйаан оҕолорунан кини киэҥ тутта кэпсиир. Саамай киэн туттарым бу уолаттарга Тавыйык бөлөҕүм, этно-бөлөх, күпсүүр. Бу саха уһуйаана буолан тураммыт биһи хайаан да бу маннык бөлөхтөөх буолуохтаахпыт диэн санааттан тэрийбитим уже бэһис сыла. Бастаан тэрийэрбэр бараммын Герман уонна Клавдия Хатылаевтартан сүбэ-ама ылбытым, Добуннар кэнсиэрдэрин көрбүтүм, Хатылаевтар кэнсиэрдэригэр эмиэ сылдьыбытым, дьоннор хайдах оҥороллор эбитин үөрэтэн көрөн баран, кыра оҕолорго маннык буолуон сөп эбит диэн хаҕалаабытым. Ону оҕолор үрдээн ылыналлар, үрдээҕин мин сахабын диэн хааннара иһин биир баар оонньуур. Светлана Афанасьевна оҕолорго аналлаах ырыалары суруйар. Үлэлээбит сылларын тухары мунньуллубут уопутуттан оҕолор ырыаларыгар туох тиийбэтин үөрэтэн, билиини хаҥатар, туһалаах, ону тэҥэ оҕо өйдүүрүн туһугар хамсаныылаах ырыалары айар. Ону таһынан анал хуор үөрэхтээх исписэлиис буоларын быһыытынан Кэскил уһуйааҥҥа үлэлии киириэҕиттэн иитээччилэри түмэн, хор коллективын тэрийэн, араас таһымнаах конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлар. 75 сыллаахтан диэххэ үһү. Аан бастаан дойдубун ахтан Дорообо Чурапчым чараҥа диэн ырыаны айбытым. Онтон оҕолонон бараммын ырыа тиийбэтиттэн хаҕалаабытым. Уонна кыыһым биирдэ хостон таххан кэлбитэ, оо дьэ хаһан улаатаммын ийэм саҕа буолабын диэн баран саһыл саҕабын кэтэ сылдьар этэ. Ону мин саҕа буоллаххына ини биэриэм диэтэҕим. Ол онтон саҕаламмыта барыта. Билигин оттон иһин балайда ырыалаахпын. Бу күннэргэ республиканскай бэйэм ырыаларбынан онлайн конкурс ыыта сылдьабын. Ото баҕар үгүстэр билэргит буола оо дьэ хаһан улаатабын ийэм саҕа буолабын диэн ырыа ити холобура оҕолоохторо буолабын. Уонна онтон да атын элбэх ырыалардаахпын. Ол иһин буола бу конкурска оҕолор кытталларыттан наһаа үөрэбин. Ото үлэбинэн олоробун. Оҕолор үөрдэхтэринэ, оҕолор кытта тэбис-тэҥҥэ кэпсэттэн, оҕолор оҕолорго, кыра оҕолорго, кыра оҕолор диэн биһи дьоллоох дьоннорбут. Ыраас дьоннору кытта үлэлиибит. Туох да кэтэх санаата суох, ып-ыраас дьоннору кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Ол иһин дьоллоохпун дии саныыбын. Уонна кинилэргэ анаан ырыа суруйабын. Сороҕор ырыа суруйарбар кинилэр бэйэлэрэ этэллэр тугу суруйарбын. Ол иһин үчүгэй. Оҕо кыра эрдэҕиттэн айар дьоҕурун сайыннараргар Светлана Афанасьевна бары кыаҕын, сүрэҕин сылааһын, кыһамньытын аныыр. Оҕо муусука алыптаах эйгэтигэр интэриэстээх буоларыгар кини сүҥкэн кылаата үтүө холобур буолар. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук уһуйааччы оҕо куорсун анньынарыгар хайаан даҕаны кини хаамай оттон туһалаах киһи буолар буоллаа дии. Биллэн турар. Онтон биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт сарсын уол оҕо күнэ бу тула бүгүн кэпсэтиэхпит. Биһиги үөдэбитигэр ыалдьыттыыр Саха Республикатын ыччат политикатыгар уонна социальнай коммуникацияҕа министр Петр Шамаев. Үтүө сырдынан, аха, Петр Витальевич, бу дьэ ыччат дьыалатын уонна социальнай коммуникацияларга министерствете бу патриотическай иитиигэ туох үлэлэри ыытарый? Оттон биһи министерствобытынан сыл ахсын патриотическай иитиигэ киэҥ хабааннаах үлэлэр бараллар. Ол курдук ааспыт, аҥардас ааспыт сылга биһи отчуоттаабытынан нэһилиэк нэһилиэк ахсын, улуус ахсын, куораттар ахсын балтараа тыһыынча патриотическай мероприятиялар буолаллар. Итини оскуолаттан саҕалаан детсадтан саҕалаан бу студеҥҥа дылы уонна улахан профсоюзнай организацияларга тиийэ мероприятиялар бараллар. Биллэн турар ити биһиги юбилейнай даталарбытыгар сибээстээхтэр тохсус маай, первый май, сүүрбэһүс февраль итиннэ барытыгар бу патриотическое воспитаниелаах үлэлэр ыыталлар. Бу наука министерствота үөрэҕирии уонна наука министерствота уонна ыччат министерствота көҕүлээһинэн ыкса үлэлээһин маннык мероприятиялары ыытабыт. Ото республикабыт иһигэр ханнык сүрүн уонна саамай туох улахан патриотическай хамсааһын баарый? Күн бүгүн саамай элбэх чилиэннээх биһиэхэ Саха сиригэр юноармейское движение хамсааһын. Кинилэргэ бу бүтэһик отчуоттаабыттарынан ортотунан 10 тыһыынча оҕо оскуолаларга киирэн үлэлии хамсыы сылдьаллар. Күүстээх хамсааһын диэххэ наада мероприятиялара тэрээһиннэрэ эмиэ киэҥ хабааһыннаах элбэх республиканы барытын хабар тэрээһиннэри ыыталлар кинилэр. Ото те снежный барс туһунан биһиги эмиэ биэрбитигэр кэпсээн турабыт. Манна кыайыылаахтар эмиэ кэлбиттэрэ чахчы даҕаны биһиги бу эдэр ыччаппытыгар ити курдук дойдуга бэриниилээх буолууну иитэр сыаллаах күрэхтэр уонна тэрээһиннэр ыытыллаллар биллэн турар биһигини үөрдэр эрэ. Биһирэбиллээх. Онтон бу ити эттиҥ дии слет туһунан. Слетка кимнээх кытталларый? Слетка оскуола оҕолоро кытталлар. Уола, кыыһа хааччаҕа суох. Ким баҕар кыттыан сөп. Бу слет буоллаҕына эмиэ ыччат министерствота үөрэҕирии уонна наука министерствотын кытта тэҥҥэ ыытыллар мероприятие. Бу соторутааҕыта буолан бүппүтэ. Республиканы барытын хабан уонна эмиэ республикаттан барытыттан кэлэннэр кыттаннар. Бу аҥардас хаамыы эрэ буолбатах. Военный подготовкаҕа бастакы хамсааһыннар бу устав үөрэтэллэр, сборка, разборка автомата Калашникова үөрэтэллэр. Онон эмиэ ыччаты даҕаны, патриотиканы даҕаны иитэр улахан мероприятие эмиэ Саха сиригэр. Онтон дьэ билэбит курдук муус устар бу инники ирдээбиппит курдук муус устар икки өрөбүлэ уолуга күнүнэн анаммыта дии. Онтон бу бу күнүнэн сибээстээн эһиги тугу этиэххит этэй? Онтон бэйэм уол оҕо аҕата буоларын быһыытынан төрөппүттэри бу ааспыт аҕалар күннэринэн уонна бу кэлэн иһэр уолаттар күннэринэн барыларын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарыам этэ уолаттаргыт, оҕолоргут куруук үөрдэ-көтүтэ улаатыннар, хомотор диэни билбэтиннэр. Биһиги бу мээнэҕэ турбаттар, бу бырааһынньык тэҥҥэ утуу-уһубу. Уол оҕо иитиитигэр болҕомто баар буолуохтаах, күүстээх миһаныахпын бу дьиэ кэргэн иһигэр да өскөтүн уол оҕолор эппиккэ дылы бу үчүгэйдик иитиллэн аҕалар эмиэ бу манна күүстээх кыттыыны ылаллара эбитэ буоллар биһиэхэ республикабытыгар даҕаны дьиэ кэргэҥҥэ даҕаны эрэллээх ыччаттар үүнүө этилэр. Уонна бу биһиги икки бырааһынньыгы холбооммут эмиэ аҕалар уолаттарын эмиэ иитиилэрэ болҕомтолорун ууралларын курдук оҥоро сатыыбыт. Сиэргэ-туомҥа, булка сыстыгастаах, айылҕаҕа сыстыгастаах буолалларын курдук. Онон эмиэ өссө биирдэ эҕэрдэлиибин. Дьиҥинэн бу суолталаах бырааһынньык дьиэ кэргэҥҥитигэр эмиэ оттон уолаттардаах буоллаххытына внимание уураҥҥыт, болҕомтоҕутун уураҥҥыт итиннэ эмиэ күүскэ үлэлиэххитин наада. Биллэн турар, иитииттэн улахан суолталаах буолар буллаҕа дии, бу хайдах киһи үүнэн сайдан тахсара. Антон Петр Витальевич, бу республикабыт сүүс сылыгар туох тэрээһиннэр ыытыллалларый, инникитин бу сылга эдэр ыччаппытыгар биһиэхэ? Сүүс сылгаттан тэрээһин элбэх буолар. Биһиэхэ аҥардас ыччаттар, биллэн турар, республиканы олохтообуттар эмиэ эдэр дьоннор. Сүүрбэ сүүрбэ түөрт эрэ саастаах. Баара дии. Баара хуоҕунан. Дигинэн бу аҥардас ыччаттар ыччаттартан инники тутулук тутулуга киэҥ кинилэргэ анаан элбэх мероприятие барар. Историяттан саҕалаан ити биһиги ааспыт муус устар фестиваль эмиэ ол сүүс сыл чэрчитинэн ааспыта. Онутон сүүрбэ сэттис муус устар сүүрбэ сэттиһигэр эмиэ параадтаах буолуохтаахпыт, капсула времени угуохтаахпыт эмиэ бу кэлэр көлүөнэҕэ маннык илдьит курдук. Онутон ыһыахтарбытыгар иҥин барытынан инник сыыйа-баайа көстөн иһиэ мин бу эдэр ыччатыҥырыам этэ мероприятиеларга кыттын, көхтөөхтүк көрүҥ-истин. Мин бу коронавирус кэнниттэн маннык сирэй-сирэй көрсөн кэпсэтэр, тугу эрэ опыты тастаһыыта бу сылга элбэх буолуо диэм. Ото били эдэр ыччат билигин түмсүүтэ эйин хайдаҕый? Төһө бу бөлөхтөр баалларый? Уну төһө көхтөөҕүй? Уопсайынан инник тэрээһиннэргэ кыттыы бүтүн ылан көрөр буоллахха. Билигин эппитим курдук коронавирус кэнниттэн оҕолор оттон Саҥа чөлбүтүгэр түһэн эрэр диэбит Саҥа чөлбүтүгэр түһэн эрэр курдук буолан баран кыттыылара ахтыбыттар. Уонна оттон көхтөөхтүк кытталлар. Сразу туох да туга суох урут ороор ханнык эрэ момеҥҥа баһаалыста кэлиҥ да диирбит буоллахпытына билигин аҥардас кыракый биллэрии эрэ наада. Уонна ыччаттар кэлэннэр көхтөөхтүк кытталлар. Маны көрсүбэтэхпит ырааттаҕа. Барыта зум, зум. Онно били телефон эрэ нөҥүө кэпсэтэ билигин аһаҕас кэпсэтиилэр миһаныахпын наадалар. Бу Ньурбаҕа баран кэллибит, гражданские выходные диэн. Онно эмиэ элбэх баа киһи кытынна, түс сүүсчэ киһи кытынна билээмистим. Эдэрдэр да бааллар, кырдьаҕастар да бааллар, бары үөрүү-көтүү эппиккэ дылы. Ити инники буолар тэрээһиннэр тустарынан сырдатан аастын диэн, манна кыттыыны ылын диэн эмиэ биһиги ыччаттарбытын ыҥырдын. Маныаха буллаҕына мин холобура кыттыахпын баҕарар буоллахпа ханна сиһилии билсэбиний? Оттон туохха СМИ-га да биэрэбит. Биһиги социальнай ситимнэрбитигэр ВКонтакте, Одноклассники да биэрэбит, Телеграм эмиэ каналлаахпыт. Оннуттан администрацияларга, ыччат организацияларыгар барыларыгар сурук суйаммыт кыттыҥ диибит. Онон эмиэ ханыахпын көтүтүө суохпут. Обязательно истиэххит, онно кыттыаххыт. Сөп, Петр Витальевич бу сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Тон үлэҕит таһаарылаах буоллун, оттон бидэ кырдьык даҕаны бу хассын, күн хассын дьиэ кэргэҥҥэ уол оҕолоох эбит буоллахытына, инники эрэлгит, эркиҥҥит туһугар ото кыһаллын, күһэллиҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна то күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Саха ыала былыр-былыргыттан бу илдьэ сылдьар дьарыга сүөһү иитиитэ буолар биллэн турар. Онтон бу ынах сылгы кини сүрүн баайа уонна онтон Хаһаайыстыбалаах киһи биллэн турар, битэмииннээх аһылыгы хиир. Ол эрэн эмискэ кэлэр ходуллартан, ыарыылартан сүөһү өлөр түбэлтэтэ эмиэ бэлиэтэнэр бу хаһаайыстыбаҕа биллэр хорумньу таһаарар. Ынах сүөһүгэ ордук сэрэхтээх аһы от туһунан эдэркээн чинчийээччи кэпсиирин истиэххэ. Дайна Мачигусова Чымнаайы агрооскуолатыгар бэһис кылааска үөрэнэр. Кыысчаан олорор түөлбэтигэр үүнэр ынах сүөһүгэ олус кутталлаах аһыы от туһунан чинчийэр үлэни суруйан, Чугуновскай, Кашкинскай ааҕыыларга бастакы хардыы эдэр чинчээччилэр күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыт. Бу от Россиянан барытынан тарҕаммыт. Бу дьааттаах, онтон бу оттон сүөһү үгүн баҕата өлөр. Обычно ити тохторго сииктээх сиргэ үүнэр. Баччабынайы ханна үүнэр эбитий? Ити хоптолоох, ону кэлтэгэй диэн күөллэр аттыларыгар үүнэр эбит. Мин бастаан бу туох отуй диэн сыҥаарбитим аҕай, ол иһин үөрэппитим. Чээлэй күөх дьүһүннээх, хомустуҥу көндөй быһыылаах от амтанынан сытынан петрушкаҕа маарынныыр. Саас бастакынан көҕөрөр, ол иһин сүөһү уһун кыстык кэнниттэн сибиэһэй оту сиэри былдьанар. Дьаата ордук саас эрдэ, итиэннэ күһүн хойут күүскэ дьайар. От курдук охсон кэбистэххэ да, сиилэстээтэххэ да сүппэт диир. Манна буоллаҕына туох цитоксин диэн туох дьаат бар, арыытыгар бар буолар. Арыыта арыҥас буолааччы. Аһыы оту сиэбит ынах эйин хайдах буолар эбитий? Таттаран киирэн бара барыттан куттана куттана арыгын бар, силэ сүүрэ арыгын. Ити дьаат сүһү киниэрини системсиэрэ дьайар. Хаанын сүрдэллэр иһин ыраастыыр гынамас арыытын, үүтү иһэрдэллэр. Антон атак манна бартын ветеринардар оҥорохторун наадалар. Улахан сыранан сыл таһаарбыт, кыстаппыт сүөһүлэрбитин сүтэрбэт инниттэн ходуһаларга уонна сүөһү мэччийэр сирдэригэр үүнэр аһыы оту, туура, силиһин түөрэ уонна умата сырыттахпытына, өлүү ахсаана биллэ кыччыа эбит. Субуотунньуктар сир ириэнэҕэр күһүн уонна саас эрдэ ыытылыннахтарына, үүнүү аҕыйыа этэ. Ыраастааһыны таһынан күөл кытыыта күрүөлэнэрэ буоллар, сүөһү өлүүтэ тахсыа суоҕа эбит диэн эдэр чинчийээччи түмүктэри оҥостубут. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Бэрдьигэстээх норуотунай тыйаатырын драматург, суруйааччы, Алампа аатынан бириэмийэ лауреата Дмитрий Наумов айымньытынан бу гибернация диэн испиктээҕи көрөөччүлэр дьүүллэригэр таһаардылар. Бу туһунан салгыы кэлэр суруйакка. Бу көстүүнү тыйаатыр састааба бэйэ кыаҕынан, дьоҕурунан, сайдыытынан уонна баҕатынан дакаастаан туран көрөөччүлэригэр тириэртэ. Баҕатынан диэн түбэһиэхчэ эппэппит. Тыйаатыр билиҥҥи састаабын артыыстара онньуурга, бэйэ олоххо көрүүлэрин, сыана нөҥүө этэргэ бэлэмнэрин көрдөрдүлэр. Кинилэр ортолоругар опыттаах, араас хабааннаах оруолу оонньообуттар бааллар. Бэйэтин холонон көрөөччү да баар. Эбэтэр кэккэ сылларга киһи хараҕар быраҕаллардыы сайдар-үүнэр да баар. Саха дьонун бу тоҕус ый кыһыннаах дойдулаах саха дьонун олохторун чэпчэтээри айыллан тахсыбыт айымньы диэхпин баҕарабын. Үчүгэй баҕайы уонна интэриэһинэй уонна дьоҥҥо чугас буолан оонньоноро өйдөнүмтүө, тиийимтиэ. Онуттан артыыстар бэйэлэрэ сыанаҕа таһааран дьоҥҥо көрдөрөллөрүгэр арыйан көрдөрдүлэр. Оттон дьоннорум Онно дэммит хапыссаны гриб атылаабыт уонна элииканан бөһүөлэк хатааһылыыр. Ото бу хонун спектакльга сүрүн оруолу толорооччу буолбут дьоллоохпун. Бэлэмнэнии өттөттөн туох быһыытынан, график быһыытынан барда. То уонна хин хөбүгэр арыйдыбыт быһыылаах теманы. Дмитрий Федосеевич айымньыларынан спектакльлэртэн иккис спектакльгэ оонньоотум. Ону топ барыта этэҥҥэ уонна тобу улахан хамсык ыйын кэнниттэн бастакы хамсаныы буолан улахан долгуйуу да баар уонна этэргэ дылы дьон эргэ үөрүүтэ холбоһон ааспыт уһуктан үчүгэйэ сүрдээх. Көрөөччүлэрбитигэр улахан махтал, өссө даҕаны көрсүөхпүт, өссө даҕаны хаҥаттан хаҥа испэктээкиллэри бэлэхтиэхпит. Тыйаатыр, ускуустуба биир саамай кырдьаҕас уонна хайа да кэмҥэ, хайа да дойдуга суолтатын сүтэрбэтэх, сүтүө да суохтаах көрүҥэ буолар. Көрөөччүлэр испиктээкил кэннэ. Режиссер Елизавета Мартынова үлэтин үрдүктүк сыаналаатылар. Бүтүүтүгэр хас биирдии артыыһы сылаас ытыс тыаһынан көрсүбүттэрэ долгутуулаах да, үөрүүлээх да буолла. Биһи кинини уже киһи оҥостохпутуттан быһа манна бэрт үчүгэй спектакльлары таһаартыыр. Ол курдук бүгүн бу күлүү күнүгэр гибернация диэн Дмитрий Наумов пьесатын наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Кырдьыктаан бу бүгүҥҥү бырааһынньык диэххэ наада. Күлүү бырааһынньык буоллаҕа дьэ Ол иһин уже отон маннык бырааһынньыгы күүппүт дьон быһыытынан бу күлэ үөрэ кэлбиппит. Онон бу оруоллары толорооччулар бары даҕаны бэккэ оонньоотулар. Ити оһуобанна Родион Саввинов киһини итэҕэтэр гына бэрт үчүгэйдик науканы наһаа үчүгэйдик билэр курдук туох баар санаатын барытын уурда. Онуоха кинини сэҥээрээччи Егор Прибылых эмиэ бэккэ табыллан оонньоотулар диэххэ. Соторутааҕыта Хатастааҕы Тускул культура киинигэр режиссердар күөн күрэстэрэ диэн народнай тыйаатырдар республикатааҕы күрэстэригэр Бэрдигэстээх народнай тыйаатырын коллектива үс номинация хаһаайыннарынан буоллулар. Ол курдук Варвара Савина дьахталлар ортолоругар бастыҥ, Светлана Обутова иккис былаан бастыҥ артыыһа уонна бастыҥ актерскай бөлөх. Саҥа күҥҥэ анаан Михаил Мандускай Михута, Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Бэрдигэстээх, Горнай. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн субуота, онон эн сулускун ырыа күрэҕэ киэһэ биһиги ханаалбытыгар быһа эфиргэ буолар. Биллэн турар кыттааччылар олус долгуйаллар уонна биһиги бары көрүөхпүт, сыаналыахпыт хайдах ыллыылларын, дьүүллүүр сүбэ эмиэ оттон онно долгуйа, бэлэмнэнэ, кэтэһэ сылдьар. Саҥа сулус суһумнуу умайарын бары даҕаны бу саха телевидениетын көрөөччүлэргэ эһиги туоһу буолаҕыт. Оттон бу конкурс буолар. Икки биэрии конкурс. Бу ньине биһи кастины көрбүппүт дьэ. Ол кастинтан оттон талыллыбыт кыттааччылар бүгүн эмиэ көрөллөр уонна эмиэ талаллар. Условията үрдээх интириэһини холобур бу маннык саундтректары ыллыыгы тигин диэн мин сурах быһынан истибитим. Онон дьэ биһиги барытын биир бастакынан эһиэхэ көрдөрүөхпүт уонна кэпсиэхпит. Киэһэ сэттэ чаастан көтүппэккэ көрөөрүҥ. Билигин бу студияҕа үлэлии ханыы турабыт Дьулус Иванов, Айта Константинова тон биһигинниин бииргэ буоларгытыгар эһиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Онтон салгыы биһиги Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгэ төрүттэммитэ быйыл 205 үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Дэриэбинэ олохтоохторо үбүлүөйдэригэр аналлаах күннэригэр Дьокуускай куоракка улахан тэрээһиннээх кэлбиттэр эбит. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Сыл ахсын ыраах сытар Сунтаар Дьаарханыттан күндү күлүүктэр дьоҕус тыйаатыры Хатастааҕы Тускул култуура киинэ үөрэ-көтө көрсөр. Дьаархаттар уонна хатастар бииргэ үлэлэспиттэрэ хаһыс да сыла. Биир идэлээхтэр уопут атастаһаллар, программаларын тупсараллар, үгүһү сүбэлэһэллэр. Бу Николай Нестероев Тар диэн айымньытын комедиятын көрдөрүөхтээхпит. Ол курдук бүгүн бу Хатас Тускул культура киинигэр кэлэммит кэнсиэртээри уонна театрбыт испэктээгин көрдөрөөрү сылдьабыт. Дворец детства муус устар тоҕус күнүгэр нэһилиэкпит кэнсиэрдэ, уопсай кэнсиэрдэ буолар, юбилейдаах. Тыһыынчаттан тахха километр айаннааммыт үс массыынанан 24, 25 буоламмыт кэллибит. Күндү күлүктэр дьоҕус тыйаатыр 2008 сыллаахтан көхтөөхтүк үлэлиир. Анна Алексеева тыйаатырга оонньообута балачча ыраатта, артыыстарын, оонньуурун, күндү күлүктэрин олус сөбүлүүр. Бэйэм оскуола социальный педагогунан үлэлиибин. Уонна бу иллэҥ кэммэр бу маннык кулуупка кэлэммин артыыстыыбын, сөбүлүүбүн. Уонна 2008 сылга Сунтаар улууһугар ыытыллыбыт Дьээбэрэҥ 2008 диэҥҥэ гран-при хаһаайката буолбут. Ото оруолум Кэрэ Катерина диэн кыраһыабай дьахтар оруолун оонньуубун уонна ото ти главный оруол дьээдьэтин кытта эрissэбин. Хатастааҕы Тускул култуура киинэ маннык хас да кулуубу, култуура киинин кытта араас хайысхаҕа үлэлэһэр. Бу араас улустар биһи бу үлэбитин көрөннөр, бу культура министерствотын да өттүттэн манна биһиэхэ ыытаннар биһи араас үөрэхтэри ыытабыт. Биһи кулууппут иһинэн некоммерческая организация бар, Тускул диэн. Онно бу кэпсиир, үөрэтэр хайысхалаах. Онно биһи араас маастар-кылаастары ыытабыт, араас улуус культура, кулууп үлэһиттэрэ кэлэннэр биһиэхэ үөрэнэн бараллар, санаата сытаһаллар. Атын-атын улуус кулууптара бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса үлэлэһэллэрэ, көмөлөһөллөрө кэрэхсэбиллээх. Биллэн турар, бу кинилэргэ улахан билии, опыт атастаһыыта буолар. Биһиги бу Дьаархан культуратын директорын кытары нууччалыы эттэххэ шефтэспиппит ыраатта. Кинилэр былырыын кэлэн биһи үлэбитин хамнаспытын билсэн, мантан инньэ диэбит курдук биһи спектаклларбытын иһин кэлэн көрөөччү. Уонна бу манна маннык эбэн биэриэххэ наада, манна маннык көҕөрүтүөххэ наада диэн эмиэ сүбэ-ама биэрэр. Онон бүгүн эмиэ кини бүгүн бэйэтин эмиэ бу спектаклын аҕалан көрдө. Онно Евдокия Ефимовна баһаалыста эмиэ көрөҥҥүн, баһаалыста туох сыыһалаахпытын, тугу эбиэхпин көҕөртүөххүн сөбүй диэн ити курдук бэйэ-бэйэбитин кытары маннык өйөһөн, өйдөһөн сылдьабыт. Бу курдук култуура кииннэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта бииргэ үлэлииллэрэ үтүө үгэскэ кубулуйда. Маннык үлэ култуура үлэһиттэрэ саҥаны арыйалларыгар, маастарыстыбалара үрдээн айар үлэлэрэ өссө тахсыылаах, кэрэхсэбиллээх буоларыгар кынаттыыр. Николай Федоров, Илья Сыромятников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин былаана биһиги алгыы «Новая звезда» күрэх туһунан кэпсэтэбит. Россиятааҕы вокальнай күрэскэ биһиги биир дойдулаахпыт эстрада чаҕылхай сулуһа Амикан кыттан кэллэ. Уонна биһиги студиятыгар бүгүн күндү ыалдьыт буолан олорор үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, дьэйигин эҕэрдэлиибит. Бу улахан күрэх буолла. Бүтүн Россиятааҕы күрэскэ кыттан кэллиҥ. Дьэ, хайдах кытынныҥ, ханнык ырыаҕынан? Оттон олус үчүгэй кыттан кэллим дии саныыбын, достойно. Онон ырыаны булааны бэйэлэрэ талбыттара. Ол курдук буллаҕына А студия репертуарыттан «Нелюбимая» диэн урукку ырыаны сөргүтэн таһаараммыт ыллаатым. Нууччалыы ырыаны. Нууччалыы ырыаны. Оннотто буллаҕына конкурсаннар уопсайынан аҕа уонча конкурсан бар, кыттааччы. Араас регионнартан, республикалартан барыттан биирдии талыллан кэлбит киһини конкурска кытыннардылар. Онтон жюрига ааттаах уоллаах биһи дьоммут эмиэ ырыаттар, Россия эстраданын ырыаһыттара, режиссердар эм бааллар. Оттон күрэххэ хайдах кытыннын бэйэн этэргылы хайаапка хааллардын дуу эбэтэр театрын кытыннарда дуу? Онтон заявканы бэйэм биэрбитим, интернеттен булан ыламмын. Ол гынан баран театрым туох баар өттүгэр күүс көмө буолбуттара таҥаспар, чоусанан тэриниибэр барытыгар көмөлөспүттэрэ. Ол үчүгэй диэтин ордук ханнык бу регионтан кэлэллэр эбитий уонна Тугу ордук сөбүлээтиҥ? Тугу ордук сөбүлээтиҥ бэйэҥ сэргээтиҥ? Онтон үксэ барытаттан Центральная Россияттан кэлэллэр. Үксэ уоннаттан сөбүлээбитим диэн барыта туохтар били талааннаах, усанан айар куттаах, оннук маннык били холобур куруутун ылыы сылдьар, бэйэлэрэ усанан аһаҕас, ник дьоннор ол иһин олору кытта бэйэбит даҕаны онно киирэммит биир долгуҥҥа бары бииргэ конкурстастахпыт дии. Уонна биһи хаһан көрөбүт ол эн кыттыбыт биэриигин. Ол буллаҕына бу өрөбүлгэ буһу буотаа көстүөхтээх. Биһиги чаһабытынан уон аҥаарга Звезда телеканалга көстүөхтээх. Киэһэ. Киэһэ. Ол гынан баран голосование буолар. Онтукабытыгар буллаҕына биир толору суутка биэрэллэр. Ол ата онус онус чыылаҕа күнү быһа куоластыаххытын сөп. Онон смс голосование буолар. Ол курдук оттон биэһин биэс төрдүн төрт диэн кылгас нөмергэ ынзы диэн латынскай букванан ынзы пробел 14 диэн хоруйдаххытына миэхэ куолас барыахтаах. Ол эбэтэр НЗ алларааҥы прочерктаах ту? Оһох прочеркивание просто пробел. Тэйэн баран. Тэйэн баран 14 уонна ытан кэбиһэҕит. Ээ, дьэ олох биир дойдулаахпытыгар хайаан даҕаныттан көрөөччүлэрбит эһиги куоластыах тустааххыт. Биир эстрада чалхай сулуһун биһиги олох этэргэ дылы поддержкалаан. Күүс көмө өйөбүл тирэх буолуохтаахпыт. Онно то биллэн турар бүгүн биһиги бу уон чааска Звезда ханаалга көрүөхпүт. Онтон Кеша, эн бэйэн бу альбом таһаарбытын дии боотурдаҕата. Хас ырыалаах альбом этэй? Бес ырыалаах альбом таһаарбытым. Ыры ол радиоға биллэн турар билигин тыаһыы бөҕө турар. Наһаа үчүгэй ырыалар. Инникитин өссө айар үлэн өттүнэн туох хамсааһыннар бараллар клип устар өттүгэр эбэтэр хайда? Клип устар эмиэ тохтор былааннар бааллар. Хас даҕаны хаҥар эмиэ күүтэр. Ол быһыгар эмиэ сөргүтэн оҥороон эмиэ ырыалар бааллар. Ол гынан баран ото бэм ырыһыт быһыытынан баҕам хаамай улахан баҕам. сольный концертым булла ди. Бастакы сольный концертбин оҥорохпун баҕарабын. Улахан киэҥ араҥаҕа таһаараммын бу үлэлээбит сыллар тухары хайдах үлэлээн кэлбиппин отчуоттаан, холобура ырыаларбынан үксэ миин холобура сэрэбинэ харахпынан буолбакка ырыанан билэллэр. Ээ бу ырыаны ыллыыр этин да, ээ бу ырыаны эн ыллыыр этин дуу диэн. Ол иһин буллаҕына ону ону хайааммын учуоттаан тураммын туох баар ырыаларбын, урукку ырыаларбын иһин барытын хомуйаммын дьиҥэ сольный концерт баҕарабын. Ону да пандемиябыт даҕаны түмүктэнэн дьон элбэх элбэх дьон хаан концердигини диир. Ону мин ото мин өттүбүттэн ылан көрдөхпүнэ мин бэйэм или ый суолу группа солиһа буолабын. Онно тэһими бигэргэтэн тураммын тыыннаах доҕуһуолунан иһин барыта буолуон баҕарабын. Дьиҥнээхтии, тыыннаахтыы олох улахан сыанаҕа тахсан Онньохпутун ылыахпытын баҕарабын. Биһиги биэрэбитигэр эмиэ саҥа клиптэри сүрэхтээччибит. Оннуттан эйигиттэн эмиэ бу хаҥа альбомгуттан биир эмэ ырыаҕа клип устаҥын биһиэхэ биэрэбитигэр аҕалаар. Онуттан Үрдэлгэ эмиэ бу бастыҥ клиптары талааһын эмиэ буолааччы. Уонна өссө төгүл санатыахха, бүгүн уон аҥаар чаастан Звезда каналыга эһиги биир биир дылаахпытыгар Иннокентий Лебедевка, Микаҥҥа хайаан даҕаны куоластыргытын умнумаарыҥ, быраабылатын этиэххэ. Бэһин бэс төрдүн төртен кылгас нөмерге ынзы тэйэн баран он төртен уруйан баран ыытан кэбиһэбит. Очоҕуна биһиги куоласпыт ааҕыллар. Онтон кеше эйиттэн бэҕэттэн бу ырыһыт киһи быһыытынан ыйытык баран билигин былаана ханнык хайысхаҕа эн ордук ырыан истэргин сөбүлүүгүн? Ханнык жанр? Оттон мин холобура чопчулаан билигин хатаандарка мон билин настроениебыттан тутулуктаах ханнык кэмҥэ хайдах ырыаны истэрбитин оттон билигин билигин кэмҥэ оттон араата На репите турар ырыалаахын дуо? Оһох, онно конкретно оһох. Барыта олох маннык күн аайы уларыйа турар. Биир чопчу биир направлениены хатан тупаппын. Онтон холобура ырыа эгин бу мелодиятын инна аяҕын дии. Матыыбын айаргар эйиэхэ хантан ыйыы киирэрий уонна ханнык дьыл ханнык кэмигэр ордук Оттон ол эмиэ кимтэн да ыйыппат, хайдах даҕаны хайаабат, били чопчу маннык кэмҥэ кэлиэхтээхпин диэн хайаабат. Биирдэ эмит тиийэн кэлэр, ону ылаҥын ысааҥын диктофоҥҥар хуруна охсоҕун, успайдаах урумматын даҕаны, онтукун уже көтөн хаалар, көттө даҕаны уже тутан ылбаккын. Онтон булааны холобура ырыаһыт киһи ырыаһыт айар киһи өттүтүн ылан көрдөхпүнэ, ырыаһыт киһи элбэх ырыаны истиэ уохтаах дии саныыбын. Тоҕо ким били бэйэтэ да билбэтинэн, аа бэйэтэ билбэттэн хантан эрэ мантан ылан кэбиһэн сөп, онтон ылан кэбиһэн сөп, ол иһин элбэх ырыаны истэ сатаабаппыт холобура. Барыта бэйэбиттэн таххаран Классическая. Бу көрөрбүт курдук New Star Family Indian өсө таҥас биэрбиттэр эбитчи. Бу New Star Family. Новая Үчүгэй баҕай бу туох биэрбиттэрэ, мерч биэрбиттэрэ, бейсболка биэрбиттэрэ, осынан бэйэлэрин организация өттүнэн үрдүк таһымнаахтарын көрдөрбүттэрэ. Сөп дьэ, Никентий эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна тон түмүгэ хаһан биллэр этэй? Түмүгэ була биир нэдиэлэнэн биллэр. Онутун ону кыайдахпытына икки этапка уже билиэт Онотон ситиһиини уонна кыайыыны баҕарабыт. Онотон бачча биһиги ырыаһыты аҕалан бараммыт, хайаан даҕаны күннүк ырыачырбытыгар эһиэхэ ырыа бэлэхтиибит. Бу манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт. Биһигини кытта бу субуота хассар да бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Оннотон ким үлэлии барар, эһиэхэ ситиһиилээх үлэ күнүн. Онтон ким сынньанар, ол киһи биллэн турар дьиэ кэргэнин кытта үрдээ үчүйдүк бу күнгүтүн атаарын диэн ыҥырабыт. Онно саха телевидениетин кытта бииргэ. Бииргэ буолаарыҥ. Ким эппитэ, Яна Байгажалова тылларыгар Амикан мелодията, Старвайт бөлөх аранжировката. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ким эйиэхэҕэ эппитэй тэҥнээххэ эрэ талас диэн киниэхэ аргыс буолар диэн ким эйиэхэҕэ эппитэй уратыны эн хаһан да Умсугуйума, сырсыма, көҥүл мин кутум бэриммэт. Көй салгыҥҥа кута уот кытыста умайар, хараҥа халлааҥҥа сулустар тырымныыллар, халлааны харбаһа, хайалар хааччаҕы билиммэттэр эбэт кырдьыктыы. Кинилэр үрдүккэ талаһар баҕалара, үйэлэр тухары уостубакка тохтобот. Сайын кылгас эрэ, күөрэгэй. Көй салгыҥҥа кут.